kami membencimu karena kesalahan kami sendiri juga. Kadang kami juga tidak menyukaimu karena kesalahan kami juga. Pada tanggal 2 kemarin, tanggal 11 kemarin, kami bahkan tidak percaya kau telah tiada. Maafkan kami, Nang. Karena sampai kami yang sekarang ini belum bisa membalas kebaikanmu dari kami kecil. Kau merawat kami, walaupun kami kadang bandel bersamamu, kau tetap ingin merawat kami. Nang, maafkan kami, Nang. Makasih. Buat Inang, maaf kalau kami sering melawan, gak mau makan, sering membantah kalau dikasih tahu. Sekarang kan Inang udah gak ada lagi. Semoga kami akan menjadi orang-orang yang akan tetap baik dan tidak harus disuruh-suruh lagi. Selamat jalan, Inang. Semoga engkau diberikan tempat yang layak bersama Tuhan. Songon i ma tutu, Eda. Hita na mareda. Na dapot marpesta, Eda. Martelepon do Eda tu ahu. Didokkon ho, Eda, sehat do Eda, ninna sehat do Eda, Eda di rumah sakit. Hape Eda, anggiat ma tutu Eda, marsitangiangan hita ningku tu edangku. Hape Eda, marsangkap jolma Eda, Tuhan do na pasauthon. Hape sonari Eda, nga dijou Tuhan ho Eda. Anggiat ma tutu Eda. Diain Tuhan i ho Eda di siamunna i. Dungo Eda sidohononku tu edangku. Nang angka tu helam on Eda. Sudena Eda i. Sangkap jolma Eda, Tuhan do na pasauthon. Nang songon i borum on Eda parmaenkon. Molo Eda, molo hita tu angka na matua Eda, sai poda hita leang. Anggiat ma tutu Eda, tamba rejeki ni helam on. Dohot borum on Eda parmaenkon. Songon i do Eda. Pahompum si Tasya nang dohot si Brian edangku. Songon dia Eda na saleleng on kelakuanna tu edangku. Mangaju do ho Eda. Ala ho do Eda na jonok. Ahu do Eda di batang kuis. Ala i ma didokkon Eda. Tangiang marsitangiangan ma hita Eda. Imbo do tu ahu Eda. Na bulan 12 i. Olo Eda, sai anggiat ma dilehon Tuhan di ho edangku hahipason. Anggiat leleng hita mangihut angka helam on dohot borum on Eda dohot angka pahompum on. I do hudokkon tu ho Eda. Ro Eda mandokkon tu Eda. Ahu pe sai martangiang do tu Tuhan. Anggiat ma nian tamba rejeki ni helangkon dohot borungkon. Lumobi ma haduan tu pahompunta on Eda. Imbo do Eda tu ahu Eda. Anggiat ma nian Eda, tangiangta i dijalo Tuhan. Sai tutu ma tu Eda, ditangihon Tuhan tangiangta i, anggiat ma jolma na hasea sogot on Eda, di jolo nami, nang songon i di jolo ni Tuhan edangku. Sonari pe Eda, nga ialap Tuhan ho Eda. Selamat jalan ma i ho edangku. Hipas do ro Eda mangeaki. Nangkin i Eda, nang pe songon i Eda, dung aha ma i hubereng Eda, sai mangkorasi ma Eda sahalam tu helam on, nang songon i tu borum on, nang songon i tu pahompunta on da edangku da. Selamat jalan ma i ho Eda. Mauliate. Mungkin akulah yang paling kehilangan. sepanjang kehidupan kita sama, Ma, saling berkeluh kesah, saling bercerita. Di terakhir hidupmu, Ma, banyak permintaanmu, banyak manjamu sama aku. Kau bilang ini, kau bilang itu, kuturuti. Yang kuingat, Ma, kau selalu nasihatiku. Harus baik-baik kau sama mertuamu. Kau selalu harus bisa manganjusi Manalu, kau bilang. Apa yang keinginan si Manalu, kau turuti, kau bilang. Ma, masih kuingat, Ma. Ma Tasya, kalau ada uangmu sinilah, biar kumasakin kesenangan helaku itu si Manalu. Kau masaknya, Ma. Begitu bahagia kau kutengok, Ma, saat itu sama helamu. Bermanja-manja kau, Ma, kau bilang. Waduh, Manalu, boi do dipasikolahon ho na dua on, kau bilang. Nga matua halak eda, nga matua au. Ingkon boi do, Manalu, pasonangkon hami na dua, kau bilang. Kau doakan ia terus helamu, Ma. Makasihlah, Ma. Mudah-mudahan ke depan kami bisa seperti apa yang kau inginkan, Ma. 2 bulan terakhir ini, Ma, terlalu banyak, terlalu banyak keluhanmu, Ma, kudengarkan. Kita berdua nangis sama, Ma. Aku tahu dalam hatimu, Ma. Aku tahu semua sakitmu, Ma. Gimana sakit badanmu, gimana sakit hatimu, Ma. Semua kau ceritakan, Ma. Tapi terakhir kau bilang, apapun yang kuceritakan samamu, Ma Tasya, bukan berarti kau harus membenci angka edamu. Tapi kaulah yang bisa menyatukan mereka, mendamaikan mereka. Kaulah yang tahu, Ma Tasya, gimana karakter eda-edamu. Marpanganju ho, Ma Tasya, tu angka edamu, tu angka anggimu boru Sinaga. Karena kaulah yang menanggung ini semua, karena cuman kau boruku, kau bilang. Ma, kukerjakan itu semua, Ma. Mudah-mudahan, Ma, aku bisa seperti yang kau ucapkan. Mudah-mudahan aku bisa niru sedikit banyaknya sifat Mama yang baik itu. Perjuangan Mama untuk keluarga, untuk anak-anakmu, Ma. Kau selalu nasihati. Ma, maafkan aku sama helamu ini, Ma. Kalau sering kami menyakiti dan melukai hatimu, Ma. Kami tahu karena sayangmu, Ma. Karena tulus cintamu sama helamu, kau selalu menyalahkanku. Tapi aku tahu itu, Ma, untuk kebaikan kami berdua. Ma, selamat jalan lah, Ma. Semoga Mama duduk di sisi kanan Bapa di surga. Jadilah pendoa kami, Ma. Jadilah pendoa kami, Ma, sepanjang hidup kami. Terima kasih, Ma, atas semua pengorbananmu kepadaku. Makasih, Ma. Iya. Mauliate ma di Tuhan. Ala dilehon do hita hasehaton sadari on. Di au pe, Inang, Di na terakhir, Inang, au sebenarna sangat adong do pertanyaan kecil di rohangku. Waktu terakhir hita huboan halak inang habis kontrol sian rumah sakit, huboan inang mangan, mangan hita tu luar bersama. Hubereng inang beda sian sebelum-sebelumna na hea hita mangan bersama kaluar. Hubereng inang sangat berlebihan. Bahkan godang tamba mulai sian indahan dohot lauk, au pe kok lain inang ini kali ini. Kok kayaknya banyak kali makan. Kayaknya kayak kelaparan kali. Kok beda hari ini. Hape i do tanda-tanda, Inang. Alai ndang laho pikiran nami di ujungna songon on. Jadi, Inang, parlao ni inang on manjumpangi Tuhan Jesus, au pribadi dohot keluarga minta maaf, au pe godang do kesalahanku, kadang huabaion do nasihat ni inang, ale inang. Sian bagas ni rohangku minta maaf ma au tu inang sadari on. Sai tongtong ma tangiang marsitangiangan hita. Sai anggiat ma inang sonang di jolo ni Tuhan Jesus. Dohot hami sonang sehat-sehat, keluarga sude, dohot dilehon hami rejeki untuk melanjutkan kehidupan kami ke hari-hari berikutnya. Selamat jalan ma inang, selamat jalan ma bertemu dengan Bapa di surga. Iya. Amin. Hita ma gondang na manggotak somba. Amang pande nami, baen hamu ma gondang somba na hombar tusi. Iya, Pak Isa, Pak Isa. mandapothon Tuhanna. Puji-pujian mauliate godang disomba rohanta tu Amanta Debata. Ibana do bonana, ibana ujungna. Au ndang marturi-turian, ndang marcarita. Maksudhu, ndang boi huraion so hudok. Ate. Molo hubereng hamu angka anak ni ibotongku, alana di na sia sian bapakku na dua. Ndang ho sada ndang adong pe na tinggal. Alai pas hurang-hurang hamu ditinggalhon. Di na hudok isi, nung mate pe hita dua, ala au do marorot, ndang au tinggal. Alai dison lam patupa haporseaon au di au. Alani aha? Ai surani masa-masa covid i do na masa, tangtang baen mu mamboan inangkon. Las ia rohangku, ndang holan hamu mamereng do, tapi so puas, ate. Alai molo tung di pangurupion nami marsogot, lobi hurang marpangajuhon. Alai pas songon pangidoan ni itongku di kedepan, ba. Sai tong hamu marsandi roha, marsikriman, masa nuaeng di Surabaya pe boi patupa mangkatai, ate. I ma pesanku. Di na hudok isi, mauliate ma, umpudi pe au na tetap ma, kuida. Ate. Unang nung sae do ulaon on, gabe adong di hamu na hurang denggan. Otik, dihapushon, ganjangi pajampe, ate. Ise na adong umboan hepengna, dipasupasu ni Tuhanta, unang didok, siangkangan i ma, sipaitolu i ma, ndang i. Marsiurupan, marsiurupan roha. Ison balga ni rohangku, mansai tio roha sadari on. Ate ito parharpungan, nda na saminggu sai udan do ke? Anggiat ma ilo Tuhan pangidoanta, marsogot pe sai turun do udan. Sai patiar Tuhanta ma. Ibana ma jongjong di tonga bonganta, ibana ma mangujungi, ibana ma Tuhan. Manang andigan pe hita marlomu sirang, sai Tuhanta tong manangan-mangan. I ma hatangku. Eda, edangku. Tung na jago do angka edangku. Isi halakna. Sai torus do mangajo hami boru Manihuruk, boru on. Alani, boru i, edangkon. Alani lontung hurang halak i, ndang tanda na marbao, pamangboru na hinan. Molo ro angka Siantar, paruban ma tong mararok kudol mambuat obor. Jadi na ro isi, torus do hami denggan sude. Di na jolo. Alai hamu pe ingkon lobi songon i ma nian. Elehena pangidoan ate. Jadi na hudok isi, eda. Molo pe sian hata i na hubege. Ho ma inna nongkan pasupasu dohot Tuhan. Ala nunga tinggal ho portibi on. Marpangido ho edangku tu Tuhanta i. Pasupasu hamu, marrapot hamu songon i hami na mangolu on. Ai rame hamu naung laho. Nangkin hudok sia, sian bapanta na dua, nunga hot sude i. I Tuhan i. Jadi halak on na tabo on. Godang do halak parsukuna, adong ma i rata-rata, adong marso ma tahe nasida. Jala ni edangku, marpos ni roha do hami. Na ingkon marpangido ho tu Tuhanta i. Sehat-sehat sude hami tinggalhonmu. Jala tong mian dame na sumurung, iba pangidoanmu na angka naung parjolo di hami angka tinggalhonmu. Jadi sai selamat jalan ma edangku, selamat tinggal ma hami sasude. Isi, di hita, molo adong pe manambai pola sala. Songon i ma jo pangidoanku, asa pinangido ma na gondangta molo ise manambai. Eh? Sada hata? Oh, i do. Oh. Mauliate. Olo, anggo pamita sude. Au dison ito panglen dong pendek. Olo. Olo, bah. Alai angka memang na timbo do, bah. Ido, angka na timbo ma, bah, pamita. Na pendek unang. Oh, bah. Bah, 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 bah. Ido ada pamitaan, baru pendek kita buka. Nangkin na hudok, nangkin tindangan na apa, bah. Na parorot. Olo. Rimbangi hamu, rimbangi hamu. Dion, hubereng parangan ni Tuhan i hita, sehat sude. Mauliate ma. Iya. Masih ada di bahasa Batak. Olo? Olo? Bangga do hita Batak, raja Batak. Olo. Bere, namboru nami, amangboru nami, nantulang nami. Tuhan na ale ama nami, pasidung ma sonami. Sehat hita sude. Ate? Iya. Mauliate ma. Gondang somba do i hami, na hot somba i baba. Iya. Ayo, na boru nami gondang somba. Iya. Iya. Iya, coba dulu apa itu? Iya, coba dulu. Iya. Jadi i ma nanggo sian boru ate. Asa ala adong dope annon tong acara keluarga. Jadi tagoki ma jolo ulaonta on ate. Jadi hita pe dung ro ma hita mangolopi raja ni parboruonta ate. Dung sahat ma i ate. Iya. Jadi amang na malo nami, ala dung singkop hami manjalo tua tu natuatua nami on jala minta maaf. Asi roha ni Tuhan di sude di angka pangidoan nami. Marhite taganing mi do sarune mi saut saluhut i angka sinangkap ni roha nami.